cerai no tuh apa nung jaga sana nang. Ang kini media na naman karon hingke an besai kero tari busu bandi no busum ko no mai chai thang paye dogan thang mani no ko phalia Besok time nih jorok bonong nih thang mana. bo hingke ko tinta somoyo nong no thang mani Gue tini bay sal besok nggak. tini bai 3 din Awan pernah rutu kapan na phone ora kayak bono. phone khai mani phone soisyo mangse ngai miya subobar miya khaipuro kai ko soisyo mang no ngai atan hoite phung atan hoite dibor 12ta jorati khai waisa khulogo waisa off khayo ngai waisa video khilayo bati khimang don no Agi rogo bini je hamza mani ya kaba bini kebo bay bo chasmai tong marok tor tom bini nor abro kuru sonde sayo de man. honte hokaita tongo ngai jeng iko khanaka iko ang bono phayan hin tongo ang o buisobani ang boro buisobani ko sarigo bono ko phayan hin tongo ngai agi bo deli natike thang ngai noko phayo ngai 1 lakh buisak ba bono sabo ang te kamai thangano hin si tongba noko phayano hin tongta ngai sarigo tongkha ko buisobani no ngai phalia ngai su ai kha ngai sugobani no phungo thangka ngai dogano thangpuro kai saka ko ang aro dugan malik bai malai kha ngai miano thangkable ko wono nugo bono oro dibor joroti khe nukho ngai biang thangka sa thaimali an sawa bor bo asa khel khaijak dia po ngai abona ang ko aja ka wa bad mikarok sawa no bin bad ko phalti kalang khabla hne ka phang ang bisas khaya bise ko boi hanya pun sakana no ro hne ang bisas khaya ngai teo he thangka ang sari thangpur kai ngang khanai thaika clear khaino bin bike dog phal kalang khapo 50,000 khaiya inga aforka ang asai malia ang abon bagino an busaino jeha jaga phono lukorong nugui tong khangai jeha jaga phono nuk tong khangai rom bui ton na nang thon te ano oro ano kolok khanya ning thon Nini busani mung ke tamo. Bikram Devarma Bini para ni mung ke. Hazari para Bini nini busai be je o je tak je kharu hini tong sondo tomuna ob bore ni mung ke tamo. o broni mung be pukrui Bini para bozane. din para hingke hapung kolok nei salayo para bung soi ke ba anga sajung maya boi hapung kolok hin saunga ang hapung kolok mahi masaka Ta nin chere khoro. kan sirai kai chano an sirai ko taklai si kelas eta kau ang tabu bono putika pori di na heno bu phaji kriyo ang no bona sauche ang somosto ani bo bai sang somosto ang nukung khana hani bono simse a sawi ang tong man bono kare ang mung sa si maya ang bono simse a sawi ang nukung khai tong bo bai simse ang sob kisu joto ani live joto ang isen ko bosalo no ti ang joto ang tong nani ni bono simse ang wan sukja ang bono kare ani mung sapon si wan sung maya ang tabu butika ang bosano tabu ang butika ang pori dinai ang butika sari nai ano tabu abono sabai di lukuro ano an bosanyo joto no anu tong hangai obok bai di joto no je ja ponu khangai romoi ton nani thon an mo video no nugui tong khangai Nung ngo rogo pies rogo jara janokha. Jano khang pies so thangka Nung bo pies. Kuala pies na. pies ang thang jano kha Bai ni mung ke. basuna debarma Ini babu om ke thangi tomon nang nin babu no tam kok kesana musung. Yang kabono no kotuna musungo mota biya motaka ang saipan malia bokring ke porimaya Bokir ke porme na. Nang je nuk tone lukurung na je mo hai youtube news te nuk tone bong no bonang tam kok kesana musung. Tong. babana kija boro bram tonton Na tuma ke. tonton Te nin baba ke bai rok bai agi rogo hamza guru tongu rok ni no sawi de man. abo masi rombu Ni mas romuna. Apro nin baba no kun rok hidai ke ni mas rompro. Bor tam ro apro tam ron cha. apro baba khai sojan chau Tam ro hina. ngo ang kudam ya ne Tabung nang nin baba no kerike porime mai rok sai meng tong na. Lukurung nang kok serta. jeng bo Nang bo kelas hote thamon jeng ta ko chim bo ko mai kala ya ko chi ni no ko ekala buisagi ko buiting lai chi no ko thapa hor chi sing ya chi ni no khung ko tini chi no ko te hai
dong chin no ko ta ba hor chin ya bo i ga je di no ga mai thang pro hoi te chin bo go mai se kala ya khu jeng bahai ke mai ta ta thang nai an nong ni borok si ga ma ja go hambe je o je kharo hin khana aboni ni tam kala je an buslan kalayo okra de okra bohur sin bok kama mane iko buishabani diborate duita raita rogo nokhor po nongi tabo ro kono boja thanga kono saide ma emne khaito jeng tini thana thango enti khailaiga gai aroni phailaiye jeng joto no khoja khoji khai nai laikha o borini parakhai ko po habung kolak habung khamde kolak ko boltali wa hamje thangpo gai tabo jeng na juk laiye abo khoja khoji joto no phone by phone khailaiye tabo khai sai ma laikha yango ani bosla bokoroi o bori bokoroi burban thang no mana sonde o bori bai no thango hini jeng ta khai sonde hong lai sukata borok je bori be hamjala man ke busro balokha abo khai ang khai sajo khai maya sao ano hat bosor ka kha nei sao ano sukang go ate hini saya sao tong gai bo ano moti ro khai thana ro kun saya ano nasi bi simi nayong ga ang khai hingka tam se na nasi maya di ba gai bo ano moti ke maya sari kalang na ba gai no nasi ka hini kang ta kang song mang khata ga ang tabo ani busana ang tabo buti ka puisina ni ang abono ang bono sao bo sao ano ang nono je thia sana ang bika thumbui jari nai ang nono hamjak mani nono ang khibia kolok ti ang nung banyo jibon lai nai hi sao nga bino kok rok bor thaka hino bo ano mati khai klang na baga je bo ano o kok rok no sai khanari bo ano ang tabu busa buti ka pusiri nane ani ma bo randi ja ano tabu bo buti ka pusi nane ai tabu ang go nga busa bo ngai bo se a henyo sai tong jamani ngai tabu bo so tam ka pusi nai punu chini kita jumi bo kri ro bo phangsa bo krei nge tabo je ni busai omagai tham nok nang ni busai tam ko kana musu an busai chini mono video no nok tong hangai khanan bisingo no nogo phiro goi phanya neng thon jung bo no mungsa khaya bo kaham kring khai nogo phiro goi phaiton je jaga pon tong thon nogo phiro goi phaiton ang asang sanamu sung an busai no ana asang no nin chere khoroksa pipil phaji an jere khoroksa busro bini momorka 12 বছর no bini ni je busai khama ni busai ni mungtang বিক্রম দেববর্মা botam ro khalai ki boy ko dugan dog du mate mi kar khayo mate sawan ব্যবসা kan ko khayo sawan no bara di o je no tak je samno kharai thang man obori ni para boja bin mane bin gajero sawi de manga ati thamaro bin guardian dog khai toy ko sawo ai ngo kol khair mane ayang no ko thang kable hin sawo ngai jeng ai no ko bo jeng kol khair ngo sopa yain sawo ngai ai ko an je sopa yain sanai ke sabo sopa yain sanai ke bukra juk sawo bukra juk sawo ngai ko jeng abonyo buri bakri chala bakri hne jeng i ko thanawa ya fiar khaiga bo piasa khalai ki Olampur thanawa ga ta nang je ni busai omo ha ka kamai tongone ya phaiga ba chala ba bore be khalo ni je kok to mati no bi saimi mane gan lukorong tam kok sana musum lukurong na ko ko sana musum bo ani busai nyo je jaga phone no khangai jeng no o jaga wo ongko kol khai non tu jung phone number rinai anga sanga lukurong sana musum go ngai an busai bo ano khairok jade ang an busana ang butike pori rinai tabo an busala ni kuno boybo paijagi ko boy phiron thangma boy bori phaya ngai pere tabo ang butike pori rinai bo ang butike sari na ang si ang bono asa hoisa ang mungsa ang kuno ani ongko wan sukja kere ang bono kare ang sa mo ang sa sa timal ma